Tabuk social media o manphi belai viral wngwi tongo tamno hongkha khe Matipurasori mondiro kaisa gorela eba baluk phaimani nukjak kha abo bo sini borok munusunu gorela wngwi nai sajokgwi phaikha bo buni entertainment khlainani bagwi phiaba aroni borok rok baksa tak social media o kok tisai tongo tamno hongkhe chwrai rok baksa chwrai rok nukha khe kirijagwi phano kuno mungsa wngwi mano amhai manphili no tabuk jotono salai tongo ka social media ni bisingtwi tei o manphili tak belai social media o kasajak tei kasamani pore o video viral wngwi thango Matipurasori mondiro abo hai waisa phano wngya gorela rok phainai mwsama rok matlab hingka khe entertainment khalainani bagwi tei o manphili tak social media o kasamani pore jotono chajakbai ang tongo baksa khe chajakbai khe entertainment ni bagwi hinui phiaba chwrai rok eba heart patient rok bono nukha khe baksa kirijagwi kun mungsa phano wngwi mano hinui jotono tabuk Matabari ni je kortipokko rokno request khai tongo amtwi hai jate bobishot rogo wngya tei hinui norok o manphili nukmani pore bahai matong kisa tola o comment khai sadi।